le alofa ma le anga leo le atua. Ia ua mawhaiona tātou maua le nei avanoa mātangofie. Ia atino ai foi ia tātou porkalame. Ia peona iai ia o le Faugagana Malo Isaralu. Whaatalofa atu ia ma haualofa atu. Ia I paia ma le mamalo Samoa. Papena ona mai moa mai. Iai foi se taimi ia mai moa ina le nei porkalame. Ia vi ia le atua whaatalofa atu ma whaafelo ai atu I le suafa manu malo Iesu Keriso. I au na tofia le atua mo tau fatua. Ngata I lea ia o senga o tama matina matua. Ia le loa loa o le ainga o le atua. Po le tino Keriso ia po pa anga foi a le Faugagana Malo Isaralu. Ia whaatalofa atu ai la I le nei aso I le suafa manu malo Iesu Keriso. Ai le amataina la tātou porkalame. Ia whapena ona saunia se talo. Ia amataina ai le porkalame o le Faugagana Malo Isaralu. Ia porkalame lona balu sifuru mala balu. Pe ona iai ia whaasolonga porkalame o le Faugagana Malo Isaralu. Mātou vi ia lava oelo mātou atua. O le tupu ma le li'i o li'i. O le alefa ma le omeka. O le atua mai lava le amatanga o le ngataanga. Mātou whaatai a te oe ona o lo walofa ma lo wananga lelei. Wa mātou toi wheiloa ia I lunga o le mātou ala ata. O le porkalame o le Faugagana Malo Isaralu. Whaatai le avanoa. Whaatai foi I le malos. Ai mase ia o lau wha malolonga mana. Talo I le amataina o le nei porkalame. Tu ina atu ia te oe. Nganga pa ia I le mana o loa nganga pa ia. Whapena ngā lue le amataina. O ngā tonu se au foi lona whaiwina. Whamanuia e lau o nei a Pastor Mike. Mai se foi ia o le au ngā lulue. Lunga le nei platform ai mai se ia o le au nanga le Global Kingdom TV. Ia iai lo wanga le whamanuia foi ia mātou whaipaanga so mātou atunu o Samoa ai me se foi ia o so se tū o le nei ke lope o lo mai moa mai ai ia lau ainga o Samoa ia iai lo wanga le whamanuia mai o e tama I le amataina o ngā tonu se o foi lo na whaiwina mana tualo no Isaralu ai mese so mātou watunu upele o Samoa nei atunu matunu uma lo langi talo I lau whaola tanga I alo male mana lau upo a mataina I lau fio ngā tonu se o fo ilo na whaiuna lau whaunga mana I lunga I ate I maua I o maua tumo ele lofi o maua pa ngalo fo I se upo tama I le suafa manu malo Iesu Keriso amen amen. Ia praise the Lord. Ia ole avanoa nei la toina atu loa. Ia auna le atua. Ia wale tātou tā upu. Pe ona sila mai e foi. I lunga le tātou TV, tātou screen. Ia le nai atu ai. Ia le lua le nofua I ngā tupu. Ia le tātou te ia I lava le tātou tā upu e lua sfulu mana iwa. Ia le lua sfai upu e lua sfulu. Se ia o le whai wina o tā upu. Ia o le a whapena ona whaasoa atu ai. E alai le upu a le atua. Aleluia. Ia le atua whaftai le rii. Tātou toi mafuta foi. Ia pe ona o wharofa mwhatalofa atu tina I le porkalame. Masani I Isaralu o vai aso tailua. Ia o le Faugagana o le Malo Isaralu. A lea a tātou a mata tātou woi le upo le atua. Ia tele si tala le upo le atua e whaamarosi ai mo tātou umalava. Ma tātou lava ia te ima ua. Ia me se foi ia o I tātou umalava e o whapenao na iei katasi lunga o tātou porkalame. Ia manisi foi o le a mai mo ina porkalame staimi. Ma le whaitau whea wa I ma ua le whai upo e luas fulu e whai upo e tōrus fulu ma le ono. Wa fionga pa ia le tātou wali le lua no whai ngā tupu e luas fulu ma le iwa whai upo e luas fulu ia e o tōrus fulu ma le ono
ona tūlai lea i le tae au lava le tupo eskia mana whaapoto ina li o le ai. Mana tū o a i le whare o le li. Wala tō au mai fo i povi. E fitu, ma mā moe poa e fitu. Ma tamai mā moe fitu. Ma oti poa e fitu. E whai ma taulanga mo le angasala ona o le malo. Ma le malu malu, ma yuta. Wa ia whai atu foi i le au whai taulanga o le whanaunga a rona. Ia whai ai taulanga mū i lunga o le whata whai taulanga o le ali. Na nā tō whawhasi ai lea o povi. Ma ua talia le toto e rau whai taulanga. Ma sausau ai le whata whai taulanga. Ma nā tō whawhasi foi o mā moe poa. Ma ua sausau le whata whai taulanga i le toto. Ma nā tō whawhasi foi o tamai mā moe. Ma ua sausau le whata whai taulanga i le toto. O na la tau whaalata mai ai lea e lunga o le tupu, ma le whaapotopotonga o oti poa, e whai mataulanga mo le angasala, ma la tau whae e iai o la tau lima. Na whasi ai lea e rau whai taulanga, ma la tau whai ai le taulanga mo le angasala, i o la tau toto i le whata whai taulanga. E tongi o leina i 𝚟𝚑𝚍 a wa whai atu le tupu ia whai le taulanga mo ma le taulanga mo le angasala mo 𝚟𝚑𝚍. Ua tōwhia fo'i 𝚟𝚑𝚍 i le whale o le ali'i ma sume palo, ma nā peli ma kitara, e tusa ma le poloa inga tāvita, ma kato le tangata wā ai le tupu, ma nā tano le perofeta, a wāsa whapea le poloa inga le ali'i i ana perofeta. Ona tutu leo 𝚟𝚑𝚍 ma la au pese a tāvita, o le au whaitaulanga fo'i wa iai pū. Ua whai atu fo'i esekia, ia whai le taulanga mū i le whata whai taulanga. O le tūla ua amatai o na whai o le taulanga mū, ua amatai o na pese i le ali'i. Ma pū, ma la au pese na saunia e tāvita le tupo 𝚟𝚑𝚍. O na ifo lea o le whaapotopotonga ma ua pepese le la au le au pepese. Ma ua ili pū e la au ili pū. Sa whai pēa ia mea ina isa ia le taulanga mū. Ua na whai o le taulanga mū, o na to o tūli ai leo le tupu. Ma tangata sa whātasi mai ia, ma ua la tō wifo. O whai atu fo i eskia le tupu, ma rii le au 𝚟𝚑𝚍 ia vivi i le rii upo a tāvita, ma a safo le tangata wā ai. Wala tau vivi atu ma le fia, ma wala tau puno nou maifo. O na whai atu leo esekia, o whape atu. O le nei, ua tau fia e o tau mō le ali'i. Whaalatalata mai ia, ma au mai ai taulanga, ma taulanga whaftai i le whale o le ali'i. O na au mai ai lea e le whaapotopotonga o taulanga, ma taulanga whaftai, na au mai ai foi o taulanga mū e la tau na manatu i ai o la tau loto. O le whaitau o taulanga mū na au mai e le whaapotopotonga, o povi e fitunga fulu, o mā moe poa e tasi se lau, ma tamai mā moe lua se lau, o mea ia sa whaia i taulanga mū i le ri. O mea foi sa whasa ina o povi e ono se lau, ma mā moe e tolu afe. A o to i titi rau whai taulanga, o re mawhaia o na sae ina le pa o taulanga mū o na fisosoani ai lea o le au usu. Le au uso 𝚟𝚑𝚍 ia te ila tau, ina se ia le tōwhia, ina se ia fo'i o na whaapa ia ina o isi o le au whai taulanga, a wawa siri o na tonu o la tau loto 𝚟𝚑𝚍, ia la tau te whaapa ia ina i la tau i ro le au whai taulanga. Ua tele fo'i taulanga mū, ma le ngā o taulanga whaftai, ma taulanga i me inu mo taulanga mū taitasi. Ua whaapea o na saunia o le ngaruenga o le whale o le ali. Ua fia eskia a toa ma le nuu ina ua saunia le nuu e le atua, a wasa whafuasei o na whai o le nei mea. Whamanuia le atua e wana le tātou whaitau whanongolongo na na fiongo pa ia. Pai e iata ia pero na vi inga nei maso umai o le whavavau lava. Amen.
mai tara tus pa ia tu se falinga mo fai po tolu amu ia le fai tau ma le fa longo ma le fai upo le nei valo anga awa wala talacha ona po talacha ona po o le faunga ngana o le malo Isaraelu o lo tacho ia pe ini i tusia le tupu ma le nofo a inga tupu ma nofo inga tupu o lo tala noa i le taita inga Kings and Chronicles is talking about leader or leadership. Aole vaenga ne utacho fai tawa i nei vaenga o tacho por klame nei vai aso. O leo utacho tala no fai tau fai upo e rusfu mare ono e torfu mare ono. Fai pe rusfu e torfu mare ono. O lo tala no ai e fa mafa tala no ai de me cha o le taulanga. O le taulanga mu, o le taulanga osi, o le taulanga o le angasala, mo le angasala, o le taulanga o le tongiola lavananga, o le taulanga o le vi inga, o le taulanga pese, o le taulanga ifo, o le taulanga o le vi le atua, ma le taulanga whawhetai. It's all about sacrifices, or offerings, or the burnt offerings, offering for sins, or sacrifice for sin, or the worship and praise and thanksgiving. Those are all sacrifices or offerings. Or faungangana na malo Isaraelu le nei vai aso. Ole mafua mai le toe fo o tangata Isaraelu po tangata o le tu a inga I lalo. Yuta mapeni a mina. O le natau langa whaatau o le aipa ia o Yerusalema. O lo o represent ai pe whapena o na tā ua o tangata pa ia o le atua. O ngolo o ngofo I le aipa ia o Yerusalema. Mana tua ua mafua na toe fo I tangata ia I le atua. E mafua mai sa moa marisina mai moa marifafonga mai. E mafua mai ona le lei o le taita inga eskia I ona po ia. Mauna taimi ia. Ta mai le tara tuspa ia le rato e fai tau le tina alfa I po e lusi fulu. Ona tu la ile le tai au lava le tupo eskia. Mana faa poto ina ali I o le ai. Mala to wa e le fale o le ali. Mana tua va yaso lo va yaso taruai le o tu la I mai tupo eskia o to e fa fo I eskia le nuku lea matangata ia I le tua. Wa ese umma tupua ava ese umma mea na ifo ia o mea na ta ava ese umma mea fa tusa o mea na o atua le ala I titi o small letter G God. Wa ese umma taritonunga wa ese umma to e furu malu to e fa ia ipo le malu to e fa ia le au fai taulanga to e fa ngala usa le vi o to e fai ngā ruenga le malu o le tua le fa paolonga ma le loto apa ia o le tua. Le ana wo o mai le foi upo e lua se fulu. O lea o fai mai tara tuspa ia na tu lai leo eskia I tai au po lava. O ia fa poto ali o yuta po Isaraelu. O le faungangana o le malo Isaraelu I le nei aso. O le tai wa I loa le atua. O le tai e ava I le atua. O le tupu eskia wa len fai mai o lona tamau fai umanga ia le ami o tono lona tamau tavita. The bloodline of David. Ne ana wa fai e ia le ami o tonu I luma o le atua. Aore wa tu lai nei le tae au. Wa fa poto to I ina o le ai o yuta. Malato wa e le fale o le li o le fale o le atua. Po le fale o Iova. As Hezekiah got up early morning, he gathered the leaders of Judah and they went to the temple. Isaiah, ole tai wa loa toi au mai le tua I ona tangata, ma wa loa toi fa fo I atu tangata I le tua.
A leader who knows how to bring God back to his people and bringing people back to their God. Ole tangata o te tai ami o tonu. Ole tai le na e matau I le tua. Ngā ke I loa lo nā tua. A righteous leader is the leader or a leader who fears God, who honors and respects God, who puts God first in everything. A mataula le tai le tua wango tupe o mearanga o karango tai inga o ngo le tupu manenu. A mataula le tai le tua mami o tonu mami o tua mai loa to ya mai le tua le nu ma to ya vatu le nu I le tua o le a sa oro na mafau o le sa o le mafau o le sa o ana me fai o le sa o na ala sa o la na tai inga o le a sa o foi matangata o le a buri atu iai. A leader who honors and respects and fear God will always be right in whatever he thinks or she thinks. Whatever he does, whatever menga ki kai inga, and then his followers will follow his or her footsteps. Nela wa sa o le mea wa wala usuane le tai matau I le tua. Wa sa o lang ngayo inga fai fa poto mai tai Isaralu because e mga umia la ve tai ana tai. Wa sa o le me o iai sa o le no fuanga o iai bo le fale o le tua. So o mai dola ia o mea lava mai ar fai upo e luas fuman tasi e tau tolus fuman e ono. Nga o le taulanga. Na fai tau tina fai po lua tasi se fa mau ni ene tana. Wala tō au mai fo I povi e fitu, ma mo e po e fitu, ma tamai mo e fitu, ma oti po e fitu, e fai ma taulanga mo le anga sala ono le malo, ma le malu, ma yuta. Wa ia fai atu fo I le au fai taulanga le whanaunga arona, ia fai ai taulanga mo I lunga o le fata fai taulanga o le alii. O le wa au mai le au fai tauri tina e fitu povi poa, e fitu mo e poa, e fitu tamai moe, ma oti poa e fitu. O le ngumera fitu I le ngangana e peru, o le ngumela le tua, o le ngumela o le atoa. Number 7 in Hebrew, meaning completion, God's number. O le tua sa moa e atoa I mea uma. O le tua o le ngata anga ngau mea uma. Number 7 in Hebrew is so really important. Why? Because it considered a ko o ngu mela atoa ma le ngu mela e fio ai le tua. Ne wa mai povi e fitu o ma mo e po ai fitu o tamai ma mo e fitu ma oti po ai fitu. E fai ai le taulanga mu o le taulanga osi I luma o le tua wa mua tapa le tupu I le taulanga mu e susunu e taulanga e wha mu le mea manongi o le mafau le Isaralu a fai le taulanga lea ai wha asuasu ma mu le mea manongi e mu wai e sa sala e o I luma o le mea pitosili o na pa ia I tutono o le malu. Consider ma mafauina Isaralu o le mea fio ai le tua pa ia. A o orai o le asuasu ma le manongi o le taulanga osi ma le taulanga mu le whai mai e whai mo le anga sala a le malo le sawa I o le malo o le malu mai uta. Whai le taulanga mu le taulanga osi a le sawa I mo le anga sala ona o le malo male malu mayuta. Ongo le malo Isaraelu ma mea nga whai e le tupu le ngai rumaku
Mane nuo yutanga fai le malu wale koe mei wale toe yaise taulanga osi wa ava ese ipo le malu wala tu tapuni le malu wale toe yaise tapua inga ile tua mana tua le malu lea sa fai le taimi o Solomona e yai le fa ne yai le lotoa e yai le malu po le fa paolonga e yai ia le mea pa ia ma le mea siri ona pa ia o le mea siri ona pa ia o le talitonunga tangata Isaraelu o le mea le fio ai le pa ia o Isaraelu o le tua to tasi o le tua to tasi pa ia ta maa alo marenga pa ia a wale to iai la si taulanga a leo tu la i mani tangata iskia mo i le malu e oia soe toi a mai le taulanga i leli so fai le taulanga i leli Hallelujah. Se fai tau le le uman fai poe luakasi. Wa ia fai atu fo i le au fai taulanga le whanaunga rona. Ia fai ai taulanga mui lunga o le fata fai taulanga o le ali. Ai vai re. Ta moa mari sira mai, moa mari whafonga mai. O le malu lava ia lea i le whenga inga tuai i le loto ma le mafau fau o le Isaraelu pe ngo fai atu e wha mu o le taulanga e fai le ali. E le se ser mafau fau Isaraelu nga i le whenga inga tuai. Le u wha tonu atu e le tupu. A rona manana wha nau ma le au fai taulanga. To e fai le taulanga i lunga o le fata fai taulanga. Fata fai taulanga. Ai se iarura langa i kele iyo o kaulanga ia le taranoa ai. Ia nga, wha wau o tare se fai tau fai poe rusulu. Ona la tau whawhasi e leo povi ma ua talia le toto e le au fai taulanga. Ma sau ai i le fata fai taulanga. Wala tau whawhasi fo i o mamo e poa. Ma ua sau le fata fai taulanga i le toto. Wala tau whawhasi fo i o tama i mamo e. Ma ua sau le fata fai taulanga i le toto. Ke whi kaura mara lua tau. Ona la tau whaalata mai ai lea i lunga o le tupu ma le whaapotopotonga. O oti poa e whaima taulanga mo le anga sala. Ma la tau whae i ai o la tau lima. Ma lua wha. Ona whasi ai lea e le au whai taulanga ma la tau whai ai ni taulanga mo le anga sala. I o la tau toto i le whata whai taulanga. E tongi o la ina ai Isaraelu uma. Awa ua whai atu le tupu. Ia whai le taulanga mo ma le taulanga mo le anga sala mo Isaraelu uma. O le taulanga ua whaia mo Isaraelu. O le taulanga mo le anga sala, o le taulanga o le tongiola. O le taulanga e whapena o na whaia o na o a mionga tangata Isaraelu. O le mafau fau o le tangata Isaraelu i lona atua, taimi o le whenga inga tuai. A se le nuu e whai le taulanga, e whaatino le whainga o le taulanga i le povi ma moe ma le oti. Wa ma sani ai le tangata Isaraelu, a se o na whai le o le taulanga. A le aise taulanga e le ma fau le Isaraelu, wa wha mangalo ina la tuanga sala e le atua. Me lea wala yung wha tonu atu e le tai ma le tupu tangata o whai taulanga e koe whai le taulanga mo le sese o le taulanga mo le anga sala o le taulanga o le tongiola se i toi alofa mai le atua i luna nuu. O a me tu tupu i to tonu o loto tangata Isaraelu sa mo mansira mai mo mai se i longa lava e wha tino wha tua ai loe o lato loto o le a fio mai le atua e talia le lato taulanga. Talia le lato taulanga. A o le ata lea o le taulanga pai mai tala le tuspaia pa tu mai ata i tatou le vai taimiri ngei maonga po ngei o le taulanga e tasi ai afe. Nanga yere tala le tuspaia le tusi le Levitiko tusi le soto ma tusi le Levitiko fa a wawo le tusi ale e peru le whenga inga fou
Fa mai e aru watu so o le fai taulanga lea. Tai tasi le tausanga me le tausanga. E watu e fai taulanga mo tangata ia. A o Yesu fa mai fa kasi ngā ruako e fai taulanga mo tātou. E le se la le fai ngā taulanga Isaralu. Nā ngore taimi lea, e le ia fio mai Yesu i larolangi le, na tau tuli mai le mea moni. A o le ata lea nga fai mai ai o le taulanga mu, o le taulanga osi, o le taulanga o le tongiola, taulanga o mai nga sui e Yesu, pea vave se kala i ruma. Taulanga o mai nga uraua kua, taulanga mu, o le taulanga osi nga, taulanga tongiola, o le taulanga o le se, o le taulanga o ngasala, o le taulanga pese, o le taulanga ifo, o le taulanga o viinga, o le taulanga whaafitai. Kasi ale arua Yesu i lunga o le sa kauro, sa e lua le ia pui o le malu, u whape ngā o ngā, au atu le taulanga tātou i le no whaari i sili o le atua, o le me sili pa ia e fio i le atua, i le malu i mawhau tangata Isaraelu. Nea u fai tau ni sina fai po lua tasi, lua tonu. Aleluia. Ma le lua fa. Ara fai tau la lua lima, fa ma le mone. Ua tō fia fo i sale vi i le fale o le alii. Masu me palo, mana beli, maki itara. Tusa ma le polo a inga tāvita. Makato le tangata ba aia le tupu. Mana tano le perofeta. A wasa fa pea le polo a inga le alii i ana perofeta. O le ua uman tala noa i le povi ma moe ma le oti. O le taulanga osi, taulanga susunu. Awa toi fa tonu atu o le tupu le taulanga pese. Le taulanga e tala au ma pepese. Nea ufai tau le tinal fai upo e lua lima. Wa tō fia foi sa le vi le fale o le alii masu me palo, ma nā peli ma ki tara e tusa ma le polo inga tā vita, ma kato le tangata ai, le ai ar tupu ma nā tano le perofeta, a wasa fa pēr le polo inga le alii o na pō perofeta. Nea ua tofi lau sa le vi, e tala au pese, ma pepese, tusa ma le tala le atua nga fai. A fai le tala le atua ia tā vita. O le fai tala le atua ia kato le tangata wa ai. Misa o nā tano le perofeta. E ke maua pa e koe a sila ange i le. Lua Samuel sul lua fe mua. O le mua no fai ngā tupu sul lima fe psuono lua lima. Mane ono, lua no fai ngā tupu e varsu wha, ma isi umakusi ngā. O le tai le lei, o le tai ami o tonu, o le tai matau i le atua, ua sao ana me fai, sao le me o ai, sao ana tala, sao ana whatonunga, sao mangai o inga tangata umalava. It's all about God. Le wo o mai I o le whainga tau langa I le tua o le pese I inga la au tata o le au pe pese whai ai le tau langa vi inga I le tua sa moa ma le sira mai o le whaunga ngana na Malo Isaralu whape nao na tōrupu roma whawhetai le tua ona o le au pe pese ona o le au tā pese, ona o le au langi pese, o le au whaivi inga I le atua, e whina ngalo le atua I lona pese. E mana o le atua I lona pese, e mana o le atua I lona vi inga, e mana o le atua e tā atu la au I le atua. Ma pe pese atu tangata I le atua. Sa moa marsira mai, moa marwhaafonga mai, e le mana o le atua e whapenana pe pese atu masini. E mana o le atua de whatonunga le atua
pa e alo te sue me ta o fai vi inga ma vi inga i le atua e mana o le atua e pese atu tangata ngai faia ma ta atu tangata ngai faia ma ta atu la au ia a le atua e le mana o le atua pe pese atu masini na ngale wa matanga pe pese masini i ona pone ai se si vai tatou ma vivi ai tatou i le atua a le pe pese masini ai mana o le atua lan tala fai ata vita ka le mikulingi ka le kitara le manoa ma le tala fai ana tano ma le tala fai le tangata le o kato e mana o la le atua e tangata e vivi atu e pese atu i le lii ma ta atu le la au nga manga o mai le atua ai vai e le alo masingi na waro i komingai nga le kua ia nunga pese keu mai na masingi ko e ka mai na masingi ai pe pese i tatou mangu tatou ale taulanga vi inga o taulanga pese o le taulanga mana o ai le atua o fa tonu mai ai da usare vi o le usare vi e faia pese Faugagana na Malo Isaralu o tangata e faia vi inga i le atua e le o masingi sa moa e le o masingi e pepese faia vi inga i le atua o le tangata na fai taura tina le si fai upu ngai so mai ai fai upu e lua ono o na tutu le o salevi mala au pese ata vita o le au fai taulanga foi ua iai pu avai mata mai lava le whenga ngatuai saua e o mai nei ona po e mana o le atua i tangata o le au salevi o le au fai taulanga o le au vivi o le au tata ki tara na peri su me palo o le pue ili fai tau fai upo e luas fitu ua fai atu fo esekia ia fai le taulanga mu i le fata fai taulanga o le itu la ua amatai o na fai o le taulanga mu ua amatai o na pese i le alii mapu mala au pese na saunia e tāvita le tupu o Isaralu fai le taulanga e le au os taulanga ai pepese lau pepese e o whaakasi mea ia o le taulanga e whaatino i mea o le tino le nei nanga wareko e o sia ka kose taulanga i se povi turou ma se mamoe ma se oti ai ai mea o kako fai taulanga i le atua ma sui e ka kore fai ngā taulanga i ngei po o fai le taulanga tupe o le taulanga o mea ai manawalava e ofo e ave ai le misiona fai ngā taulanga you're giving for the mission you're giving for the ministry and the gospel of Jesus Christ you're giving for the people of God you're giving for the church of Jesus Christ e faila le taulanga i ale mana onga le atua tutu tangata le ausale vi makala au mapepese ave whakasi mar kaulanga osi o le memana o ai le atua sa moa mar whafonga mai mar sila mai moa mai o le tangata e vivi iaku ia ia o le tangata e pese atu ia te ia o le tangata e tā atu la au ia te ia. It's talking about us human beings. We are created beings to give glory and honor and worship and praise our God. Not machines. No. Awhai kaure si whai upu. O na ifo leo le whapotopotonga uma. Ma ua pepese le au pepese. Ma ua ilipu le au ilipu. Sa fai pea ia mea uma, ina se ia uma le taulanga mo. Awai. Sa moa, Faugagana na Malo Isaralu. E leo se tala po se manatua o le tala tuspaia. Tala tuspaia. O lo sa ili mai le atua le tangata vivi, ma le tangata tapuai ma le whamaoni, o le tangata sa ili mai le atua. E le sa ili mai le atua se tapua inga masini. Turo. Vai whakasi, mae a whakasi, le tapua inga marvi, inga i le atua, i le whale o le atua. Le whale o le atua. Te i whaikaurisi whai upu.
Ua uma na whai o le taulanga mu. Ona to o tuli ai leo le tupu. Ma tangata uma sa whaatasi maia. Ma ua la to wifo. O le taulanga to o tuli. O le taulanga ifo. E le se se to o tuli e le se le ifo. Nanga le me manga o ai le tua. O le whailonga lea. E loa ai le tangata ua wha ama walano lona loto. Ma ua tu ina atu lona tangata i le tua. Mai ne tala a le si tangata poto su e tu spa ia. O le la au lea e tu i lalo nei. Ai au i lunga ne tumu tumu. E tu i lalo nei tu lou. Le i o le la au mane. Mane a au le la au. Ai au i le nofo ali i o le atua lom tumu tumu. Tu di vai. Tu di vai to tu di vai. O le tu di vai o le me te tau o to. E to tono le maota o le atua, o le fale o le atua, o le mea fio ai le atua, e fio le atua i so se mea, pēa tātou tuli ma to, ai au o tātou tuli vai luma no nofo ali o le atua, o nā fio mai le o le atua i whaamanuia tātou. O le taulanga leo fai, o le taulanga o to tuli le nuu o le atua, ma ifo i luma o le atua, ma whapea atu le atua i le eise tasi tusa ma oe. Mātou te tāpua i mo mātou ifo iai. E tō tuli vai uma. E tau e lau whaiva uma. O oi o le atua. O le tupu mā li o li. E le aise si e tau ualo ma malu pa ia. O mātou o tangata. Tangata e whai de mānawa. Talanga Yesu ngā whai. Talanga Yesu ngā whai. Tala whai ngāra whai salama ngā whai. O mea umai whai manawa. Tapua i mavivi i le atua. That everything has breath. Praise the Lord. Mai Yesu, vivi i mai o kou. Nanga o kou le vivi i mai kou kapua i mai o kou pepese mai. Mwhai ango whai aku i maa mara au i e vivi i mai. O le tangata rao tangata e vivi i. Tangata e whai vi inga. O tangata ifo, o tangata tuli mai ele atua, ele kuria mai ele atua le vi inga ngisi mea. Me lalulangi. Me lalulangi. Se ve kaurisi. Ua whai atu foi e sekia le tupu, ma li i sa le vi, ia vivi i le li i upu a tāvita, ma a safo le tangata ba ai, wa la tau vivi i atu ma le fia, ma ua la tau puno nou maifo. Ia vivi i le ali i upu. Upu ai, upu a tangata. Tangata ai, tangata o tā vita tupu. Vivi i upu a tangata. Tā vita tupu ma a safo le tangata va ai. Mi vi i upu a tangata. Mi vi i upu ngā kūsia tangata. Ma pese ngā langi e tangata. Lau fatu pese. Vi i ai. Ele fata vi vi i o au i pese e fai e isi tangata. Pese e fai e tinapo, pese e fai au. Pese e fai e lau fatu pese. E vi i ai. Tātou i upu o pese. Ai le vivi i upu o pese masini. Aleluia. Saudara ia fai mai walatou vivi i atu male fia. Wa walatou puno no maifo. Natou vivi i atu male fia. Wa walatou puno no maifo. Ifo i le atua. Tolsifu. Toltas. Ona whai atu leo e sekia, ua whapea atu. O le nei, ua tō fia o tō ngole ali. Whalatalata mai ia. Ma au mai ai taulanga, ma taulanga whawhatai i le whale o le ali. Ona au mai ai lea e le whapotonga o taulanga, ma taulanga whawhatai. Na au mai ai foi o taulanga mū. E i la tō uma na manatu i ai o la tō loto. Awai, tangata le loto.
loto. Whai atu ia re tupo eskia. Whai mai, ua tō fia o tōu e o tōu mō le ali. Tō fia o tōu e o tōu mō le ali. You offer yourself for God. Yourself. You and me. Mua ofo ka kou mō le ali. Tau ke avera tau langa i le ali. Tau te avera tau langa whaftai le ali. O le kau langa e whai ale tangata. Tangata e whai tau langa. Tangata e whai ale pesi. O le tangata e siva i rumo le li. O le tangata e ifo i rumo le li. O le tangata e sa. Are whai mai. Wa fili o la tau loto. Fili e la tau loto ea. O la kou e whai a mea i le li. E whai a mea mō le li. E whai a mea a ngā i le li. It's us. Human beings. It's us. Nesa o e whai poe. E kourukas. Na au mai lea e whapatonga o taulanga ma taulanga whaftai. Na au mai ai fo o taulanga mū e la tau uma. Na manatu i ai o la tau loto. Loto. Torurua. O le whapotopotonga o povi e fitunga fulu o māmo e po ai tasiri se lau, ma tamai māmo e lua se lau. O mea uma ia sa whai i taulanga mū i le ali. O mea fo i sa wha ina o povi e ono se lau, ma māmo e tolu afe. A ua to i titi le au whai taulanga, ua le mawhaia o na sae e se ina le pa o taulanga mū uma. O na fsosoani ai lea o lātou uso o sa levi, ia te i lātou. Ina se ia uma le tōwhia. Ina se ia uma foi o na whaapa ia ina o isi o le au whaitaulanga. A wā o sili o na tonu o loto o sa levi, lātou te whaapa ia ina i lātou i lo le au whaitaulanga. Ua tele le fōa ia tangata o na ua whai mai i le malie o lātou loto. Ua malie loto tangata sa moa manisira mai moa mai. O ngā nai sa o le whatonunga le taitai. Sa o le whatonunga le tupu. O le whatonunga le tupu leo eskia. Lai whai e tangata. O lātou e whaia mea umai le atua. Nanga leo se manga sare lātou i lumo le atua. A lai sira whanga mai le atua. Nai a fio mai le atua ma sira mai le atua. Nela. Wa sao le alu o le taitai. Ma wa sao mea uma, wa sao le loto o le ngata taitai. Wa sao fo ima loto o le nuu. Wa lato whaia mea i le lato loto malie. Wa fau masoroi. Wa le lava le ufai ngana wea. Sa moa marisira mai, moa mari whaafonga mai. Wa le whaunga ngana o le Malo 𝚟𝚑𝚡. A whai mea i le mea malie, ai le loto o le tangata. E whaamanuia le atua i le loto o le tangata. Remember this. Ai eise si mea e mwhai on tātou mai tauina i le upo le atua e le se upo au tu lau sa moa manisira mai moa mani whafonga mai. E le se upo au le upo le atua. O le loto o le tangata. O mea uma ai o inga le tangata. O le pese le tangata. O le ifo le tangata. O le tōtuli le tangata. O le taulanga e whai le tangata. O le tangata. Nai tuli mai ne tua le tangata. Se whai kauri si i whai. A ua to i titi le au whai taulanga. Ua tele foi taulanga mū ma le ngā o taulanga whaftai. Ma taulanga i me inu mo taulanga mū ta itas. Ua whapea o na saunia o na ngaruenga o le whale o le ali. Ua fia e sekia a toa ma le nuu uma. Ina ua saunia le nuu e le atua. A wā sa whaafua sei o na whai o le nei mea. Ua whapea o na saunia o le ngaruenga o le whale o le ali. O le whale o le ali o le whale o iei tangata o le ali.
e fai e ngā ruenga o le whale o le li i le au sa le vi o ngā ruenga fai ngā tapena ina o mea uma o le taulanga ma le au o si taulanga o e wha mō mea manongi i numa o le atua e fai ma e le taimine o le o ngā pō i o le whenga tuai e fai ma sui tūlanga o tangata tele la le fōa i a tangata ngā fua mai sea o ngā ua malia o la tau loto i le taita inga e skia. Malia o la tau loto i le alofa o le atua. Ma le wha maoni o le atua o tangata. Ai le sau i whai upe e tōru sifun ma le ono. Whai mai le tōru sifun ma le ono. Ua fia e skia a toa ma le nuu uma ina ua sau nia le nuu e le atua. Ua sa whafua se i o na whai o le nei mea. O fia eskia ma le nuu uma. Ona o whai mai ea, ona ina ua sau nia le nuu e le atua. E le atua. O le tangata ma le atua. O le atua ma le tangata. Nanga o le atua e lofa le tangata. O le atua e wha maangalo le tangata. O le tua e anga le lei ma tai ma fafanga ma la veai fa malolo fa sa loto fa ola ina fa manu ia ina le tangata o le tua e to tas o le va o le tua ma le tangata tina ngalo ai le tua na fa mai na ne va nga mu le fonga ngana o Malo 𝚟𝚑𝚍𝚎 o fia eskia a toa ma le nuu. Fia eskia a toa ma le nuu aisea onga o le atua. Le atua. O le whaftai le atua. Ai le atua e fia le taitai, fia tangata o lo muri ai, fia uma le nuu ma le Malo ma tangata uma na. E ai le atua le taitai. E ai loa na toi a mai le atua. Loto e mai ne tu. Te vai e le ngata fia taitai inga, fia matangata uma i lana taitai inga, fia matangata uma o lona nuku maranga Malo. Matangata o lo muri ai. Ole sila ngai fai po coach fu madini, coach fu mare ono. O ingai mo mai fia fai mai onga wasau nia le nuku e le atu. Sau nia le nuu e le atua. A ka penga e le atua se wha moe sa moa ma sira mai moa ma le wha fonga mai ke vai aku i le fia o tangata. Aisea, nga le wha mua le atua. Tau whati pū rom whafta yatu pe a whai sira mai moa mai si o tato o tunu pele i sa moa e le ngata i sa moa sifo sa moa sae ma so se sa moa ta ape le lalonangi atoa. Aver vi inga ma whaafitai le atua. Ma whaafitai atu i le tatou nuu ma le tatou atu nuu. Whaafitai tele tai o le tatou atu nuu tulou. Mai lava i ne ao le Malo ma le masiofo ma le ainga. Pa le mia le kapeneta le pa le mene ma o la tou ainga. Ai a tai o e ka le sio au na tutofia le atua. Ma le nuu a toa o Samoa. E ngata i Samoa au Samoa ta ape mita faya ele loto ma le nganga ma vatu tapua inga o le vi inga i le atua e le tau seru le tangata o le atua fai le nei taime o le polkalame o fai ui o le polkalame o le whaunga ngana o le Malo 𝚟𝚑𝚍𝚎 ai loa e le tangata tai toi a mai le atua i lona atu nuu manana tai inga fai mai e fia eskia fia ma le nuu uma onga wa sau ngia e le atua le nuu. Sau ngia e le atua le nuu. Ta pena e le atua le nuu. Faia e le atua le nuu. Fia e le atua le nuu. Ma foi sea. Nanga ngai loa e skia mai le atua le nuu. Me ngango whek moa ia. Mai loa foi e skia to e whafo i le nuu i le atua. E le lilo se me sila fanga le tua Samoa. Ma le sila mai moa. E le lilo se me sila fanga le tua. Ai whaafitai le loto i le tua.
Nanga lo talo atu lava mātou nei, o lo ngā rurui atu no umamao mātou no I fafo mai o tato atu no. Ia manu wia Samoa. O le winga moni ngā ringi por kalame. O le faunga ngana o le Malo Isaralu. A o lo ta penao na ta oto mai ai tua. O le whaalinga ngā mai e le tua. I lana au na o leo wha penao na taita ia. Le matou ngā rurue atu I New Zealand nei. Ai a le whaalinga na ave le tua e lana au na. O lo ngā lue se tātou Malo Samoa. O tū whaatasi le whaalinga. Nangai, o le eiri sotanga. Eiri sotanga. O le sotanga o Samoa ma Isaralu. Lea ora vea tuai ma mātou ngi au maumanga ngofo mga rurue New Zealand. A le matau tia o le whaalinga lea o le whaungangana lea o le Malo Isaralu. O le whaalinga na au mai. O Isaralu ma Samoa. Ma Samoa I so se nalo I tua lalang. Tua lalang. Whaafitai le tua vi ia le tua. Whaungangana o le Malo Isaralu. O lea tua lava au mai are fia fia I on tangata. Mai are fia fia I on taita. A fia fia ra taita. Fia fia marinu. Lua re no fo ai ngā tupu e lua sifuru mare iwa. Kai poe tolu sifuru mare ono. Pea e toe tama toe whai tau iai. Wa fia fia e sikia re tupu. A toa mare nuu umo yuta po Isaralu lava lea. Onga waka penga e lea tua le nuu. Sa ungia e lea tua le nuu. Wha amanguia lea tua e le whai ngā tau langa le nuu. Sa moa marisina mai moa mai. E manuia le whai ngā tau langa le nuu o Samoa. Ma le Malo Samoa aisea. Langa so se mea lava. E loa lava e le tātou Malo ma le tātou atu nuu. Ma tātou uma lava. E wha amua mua le atua I mea. Wha mua le atua I mea. Wha manuia tere mai le atua. I ia le atua I le nei tai au ma le nei asu. I ia le li. Nga toi tūna atu tina whaisana tala. Ia ono whai atu se te talo e wha o mai. Ia ni maa taimi. Wha manuia tere atu le atua. Ia le atua. Ia mai sau popo na atu sai mare. Upu matango fia le atua. Ia pe ona ia I tātou mta upu. Ia o le tātou por kalame le whangungana o Malo Isaralu. Ia talo le anganga o le atua e whapena o na whalau tele. Ia ma whaamala malama atili upu ana fionga mana ia telele mata upu ia ware pe sina whaupopola I titi lava le atu sai o alu le upu le atua o le whaata ua ia te au mai se lava foi ia ma ua maritama o lo whasoa ina le upu le atua I le mata upu le o le taimi lea I le tupu le nei o Esekia o le tangata e a mio tonu e atua I le atua o le o so se mea lava nei tupu e whai e na te whaamua le atua e whai mai waala I le tai au ai o mai I le whai upu muli le na e whai tau e whai mai awa o le mea sa whaafua sei o na whai o le nei mea I le matau pua ato le na whaasoa I lau o na le atua o mea uma lava na whai o le whungale o le taulanga o le whaamamaina. Whaamamaina wae le uma I le stato por kalame matau pe tolu sfulu na whemei na whai I le ainga fia fia. Haleluia o na ua uma o na whaamamaina ia le au whai ngā ruenga o le au whai taulanga e ala I taulanga ai au alula le upua le atua I le nei vaenga le aso. O le tāua I o le ata o Yesu le iei totono le ne matau. O le ata o Yesu awa o ia lau whemei o le taulanga e tasi ai afi na whaia le Yesu whemei o le toi maliu Yesu o umwa na whaia ai whemei I lona lava tino awa o mea ia le na whai I o taulanga whemei na ufi ai ufi ai le anga sala I le whenga inga tuai
ai o mai I le whenga fōu o le whātau nu uina o le polo misi a le atua e wala I Yesu ke viso. A o alu la tātou mtau. A mai se upu whapea. Wai o mana o ia Yesu. Taimia wa e talia I le ali o le ola. Talia I Yesu I loloto. Wa e mana o atu ia Yesu. Hallelujah. Ai whaatai tele lava I le upu a le atua. Ai mai se fo I le ainga pele. O le Faugagana o le Malo Isaralu I au na tofi le atua mo tofa tua I le masenga fo I tamama tina matua o le loa e 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 pa anga le Faugagana o le Malo Isaralu whaatai tele lava ona o la o tau tatalo la o tau tapuainga ia me se fo I sio maua e 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 ia le alii whaatai atu I lau mafuta mai lau mai moa mai ia mawalunga e lava le viinga o le atua ai o le tātou 𝚗𝚙𝚙𝚢𝚑 na o le upu fo I le na le atua haleluia ia e aluma ave se mea o ngā ave le upu a le atua ia o ale savalinga ia ma le nei vai taimi o le soifuanga e le o toi whaingofia mea uma o le upu lava ia le atua ia I lunga lava o e o lau whiriwhiringa ai te lelei ai o lau whiriwhiringa foi e te manuia ai lau whiriwhiringa foi e le manuia ia ai o le mana onga lava le o le atua ia manuia le atali I ma le awhine o le atua haleluia mātou whaafitai ia te o e tama wa mai ala ngā luenga lau whanau tuina atu le ngā luenga le anganga o lau fio whapena o na whalau tele ma whaamanino a tili uko wa fionga talo tama tuina atu lau ona a Pastor Mike ai mai se fo I le au ngā lulue I lungo le nei platform ia mai se fo I o le au ngā lulue le 𝚗𝚘𝚏𝗏 TV channel anga le fo I lau wa fio so mātou watu nuu I Samoa mai se lo nuu o Isaralu o pa anga whapena o na mai mo mai le 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚑 le Faugagana o Malo Isaralu ia iai lau whaamani anga tama tai lava I le anganga o lau wa fio le soso ni mai ia wa mai a I le 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚑 ia pe o nei ai le nei aso tai tamavi ia lava o wa mangalo se ngana fo I wa pale tonu le nei aso le mana o lo toto Yesu ke viso le li o le ola amen amen haleluia ia ato faatu I le pa I o Samoa me se fo I o pa anga le Faugagana o le Malo Isaralu so pa soifua pa manuia le atua haleluia God bless you all shalom